ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, mathalu, sifa, sifatu, sifa nafaqati, nafakkaaji, alladhina, ɓeen, yunfiquna, nyamnooɓe, amwalahum, jawle maɓɓe, fi sabilillahi, da'atihi, ɗowtanki Allah. O wi'i kamathali, bana sifa, habbatin, wabbere, ambatat, nde funni, sab'a, jeeɗiɗi, sanabila, waato butaali, fi kulli sumbulatin, haa kala wutaandu fuu, mi'atu, 100, habbatin, wabbere. To joomu tafsiru wi'i, nafaqatuhum, nafakkaaji maɓɓe, fakadhalika, banni maaɗa, tuda'afu, ɗon sowane, li sab'i mi'ati di'fin, haa yahugo 700 cowi. Wallahu, Allah, yudaa'ifu, ɗon sowa, akthara, ɓurɗum ɗuuɗuki, min dhalika, bolwaaɗum ɗo, amma liman yasha'u. Waato to o hoo'i, o hokki nyamdu man fi sabilillahi, haa laawol Allah o yahay, to o ɗon mari mbarjaari 700. To o yehi bo, ɗo bo, waato o ɗon mari mbarjaari 700. Abdullahi ibn Abbasin wi'i Allah accataa sowango mo mbarjaari man haa ndi yaha miliyon. To kanjum o wi'i alfu alfin man, miliyon man ɗo, kanjum on wallahu yudaa'ifu liman yasha'u, wallahu wasi'un alim. Liman yasha'u ko o muuyi man ɗo o wi'i yottan miliyon man. Daga 10 haa yaha 700, haa yaha 700,000, haa yaha o hokka huunde haa laawol Allah, o heɓa mbarjaari miliyon 1. ni goɗɗo, wato o julɗo on kam, kala ko o asbini be o aawi pat, to huunde meemi, huunde marnde yonki wari meemi huunde man, mbarjaari on tan ɓe vindanta mo. To mo anndi keerol mbarjaari o heɓata, colli ɗo no ɗuuɗiri ni, kowooye ɗo no ɗuuɗiri ni, pat wara nyaama. Ɓe wi'i tafsiru hadiisewol ɗo, wato aaya ɗo on, moodiɓɓe, wato tafsiru haa ɓe waddi aaya ɗo pat, sey to ɓe ɗaɓɓiti hadiisewol ɓe jangi, to ɓe wari ɓe takki. Wato hadiisol man on fassirta aaya ɗo man. Nden Annabiijo wi'i, "Iltamisu rizqa fi khabayal ardi." Yani azzar'a, ɗaɓɓite risku haa leddi. Ngam ɓe wi'i ɓe linyi ɓe tawi ndemri man ɗo ɗon nder sana'aaji ɓurɗi margo daraja. To naa non Allah waɗirta balndol be haala ndemri. Nda en heɓi hadiiseeji ma min muslimin. En heɓi hadiise on utlubu rizqa fi khabayal ardi. Mu'tamidu ɗo o wi'i o hoyɗi, o yi'i Seydina Ali hoo'i baano hokki mo. O jaɓi ngo, o wi'i ko o watta go? Seydina Ali wi'a, ɗo ɗum miftahun, ɗum omtirgel min kazayal ardi. Riskuuji leddi ɗo, baano ɗo on omtanta ma riskuuji leddi man. Sey nangugo ndemri tan. To, haa bana moodiɓɓe tafsiru man ɗo, ɓe wi'i ndemri man ɗum fardu kifaya kam. Yowwa, ɗum fardu kifaya on, woɓɓe feere ka to remi ni ɓe he'ana woɓɓe feere. Woɓɓe ka jooɗa jaɓa zakkaaji kadi. Na a yi'ata zakkaaji man bo dey, jotta rema, min ka ko haqqe caabeeje man on timmini zakka ka na? To goɗɗo, deydey to ni goɗɗo reman on kam, wato dokkuɗo mo ngesa man wi'ataako mo, nda ngesa remu. To a witti ko a heɓi haa maaka man, a waddanam buhu 2 ko 3. A'a, on narray ceede on. 2000 na ko 3000, kanjum on dagi ɗum. Amma a hoo'ataako ko leddi funni, a hokkira haqqe ngesa man kam. Ɗo ka dagataako. Jotta to o remi ko o remi man pat, sey o hoo'a buuje ko ɗiɗi man, o hoo'a hokka joomu ngesa, o wi'a o itti zakka. A'a, zakka ɗo dow ma. Nde ɗum fardu kifaya, woɓɓe ka heɗita kadi haala zakka man. Nden ɓe wi'i, fa yajibu alal imami an yujbira nnasa bo alayha wa ma fi ma'naha, waajibi dow ardiiɗo o doolɗa himɓe rema. Wa ma fi ma'naha, be ko woni haa ma'na ndemri man ɗo, kanjum bo bana asbingo leɗɗe o wi'i. Jotta haanday yimɓe jooɗa banni tan, wato ladde waɗo nga ɗum wahli wala leɗɗe. Asbina leɗɗe haa ko toy. Ardiiɗo bo doola himɓe pat hoota ndemri man. Ɗum sunna on ma pindi haa fadde man ɗo. Sahaabo'en ɗo ɓe pat, daga Seydina Umar, Abu Ɗalha, wato Biiru Ha'a, Munfu, Jorofu, ko moy be ngesa mum, be innde ngesa man. Nde ni ngesa laati ɗum fardu kifaya, to woɓɓe feere remi ɓe he'anay woɓɓe kam, to ngam man an bo hikka to a remay man ɗo, mawri an bo a wona nder remooɓe fa. Ta nde ni fuu a jooɗa an a wi'a a ɗo heɗita zakka man. A remata. O wi'i wato, liman yasha'u wallahu wasi'un fadluhu, moƴƴere maako feesiinde, alimun annduɗo, liman yastahiqqul muda'afa, won henaniiɗo al muda'afata sowaneeki. O wi'i alladhina ɓeen, yunfiquna nyamnooɓe, amwalahum jawle maɓɓe, fi sabilillahi, thumma hooti la yutbi'una, ɓe tokkintaako ma anfaqu ko ɓe nyamni, mannan wajoore, alal munfaqi dow nyamnaaɗo alayhi dow muuɗum, bi qawlihim konngol maɓɓe masalan, qad ahsantu mi wo'ini ilayhi faago e maako, wa jabartu mi heɓɓi haalahu yaake maako. To o hokki man ɗo, ɓaawo ton o lora o waja mo o hokki man. Haa o yehi o jooɗi fuu, o wi'a, ay min on wo'ini a hannde ɗo, to naa min waane ɗo kam o nyaamata. Nden o laara mo o yiɗaa haa nana haala man fa, o yaha o yecca ɗum, o laara esiiko. Min kam, waane kam wallite mo le. Naane ɗo fa o wi ko o nyaama o walaa fa. Min heɓani mo taasaaje ɗiɗi. O wi a ɗon mari huunde a wallitataa mo. A anndi ni o yelataa o ɗo kam nana way saare maako nyaamay kam. To ɗo o nyamni o walaa mbarjaari man. Ngam wato o yehi o wolwi bolle feere ɗe wirgata mbarjaari maako man. Wala adhan lahu, walaa torrirki mo bi zikri dhalika ila man la yuhibbu, on mo o yiɗaa, wuqufahu, daruki muuɗum, alayhi, e dow maajum. O yiɗaa goɗɗo feere dara nana ko on man waɗani mo. To kanko an bo a yeccataa. To wa nahwihi, be ko nandi e maajum. Ɓe ɗo ajruhum, mbarjaari maɓɓe. To ni o hokki fi sabilillah, o tokkinay wajoore, o torray mo o hokki man. Ajruhum, mbarjaari maɓɓe. Thawabu, mbarjaari, infaqihim, nyamnuki maɓɓe, inda rabbihim, ɗo haa Joomiraawo maɓɓe. O wi wala khawfun, kulol walaa, alayhim, dow maɓɓe, wala hum, ɓe laataaki, wato yahzanuna, e ɓe suna. Jotta aaya ɗo ɓe wi ka jippi dow Seydina Usman be Abdurrahman ibn Aufin, ɓe ɗiɗo fuu. Ɗo on asbabu nuzuli maaka. Mawɓe, Seydina Usman haa riwaya feere o hoo'i geelooɗi 1000, pucci 100, be dinaaru 1000. Kanjum o walliri Annabiijo haa yahugo konu Tabuka. Nden geelooɗi ɗo be dimngal maaji fuu dey. Nde o waddi dinaaru 1000 ɗo, o rufi ɗe haa yeeso Annabiijo. Annabiijo hoo'i ɗe laari, wi: "Ma darra ibna Affana ma amila ba'dal yawmi. Allahumma la tansa hadhal yawma li Usmana." Walaa kuugal o meetata o huuwa iggo e kallungal torra mo sam. Ni Annabiijo wi. Amma Allah on taa accu nyalawmaare ɗo, taa accan Seydina Usman nyalawmaare nde ɗo kam. Abu Saidul Khudri wi, o ɗon yi'a Annabiijo ɓamti junngo mum daga aran jemma. O ɗon do'ana Seydina Usman, o ɗon wi'a: "Allahumma Usmanu raditu anhu farda anhu. Allahumma Usmana raditu anhu farda anhu." Abu Saidul Khudri filli hadiisol man, o wi daga ɓaawo Esha'i fa, Annabiijo ɗon do'ana Seydina Usman, ɗon wi'a banni haa weeti, haa bolol ngaasi. Nde ɓe wolwi haala Seydina Usman man haa kombi Abu Zaril Gifari, o wi ay woodi nyalawmaare wonde feere, mi yejjitataako nde haa abada. O wi ko ndey kanko Abu Zarri ɗo, o ɗaɓɓita ndey Annabiijo o yi'ata Annabiijo ɗon jooɗi feere mum, ɗon ferwi. To o yi'i Annabiijo ferwi ɗon jooɗi feere mum, sey o wara o jooɗa kombi Annabiijo. O wi irin ferwere Annabiijo kanko ko ndey o ɗaɓɓititta. To nyande man, o wi sey o yi'i Annabiijo man ɗon jooɗi. Wari o jooɗi kombi Annabiijo, o heɗiti nde ko Annabiijo wolwan, Annabiijo wolway. Neeɓay Seydina Abubakar wari. Nde wari sey jooɗi haa wuttudu Annabiijo nyamru. Walaa ko Annabiijo wi. Ɓaawo ton Abu Zarrin o wi sey o yi'i Seydina Umar nde wari, kanyum ma sey jooɗi haa wuttudu Seydina Abubakar nyamru. Seydina Usman nde wari, kanyum ma sey jooɗi wuttudu Seydina Umar nyamru. Ɓe ɗon jeerotiri. O wi wakkati man o yi'i kaa'e korka'e ɗo, kaa'e bana jeeɗiɗi, o wi jeeɗiɗi ko jeenayi. Abu Zarril Gifari man, ɗe ɗon haa yeeso Annabiijo. Annabiijo hoo'i kaa'e go jogi, o wi o ɗon nana kaa'e man ɗe ɗon wi'a: "Subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, Allahu akbar." Ɗe ɗon senna Allah haa nder junngo Annabiijo man. Ɗe senni, ɗe senni, sey Annabiijo jo'ini kaa'e go. Sey ɗe jeeɗi, ɗe acci sennugo man. Nde o jo'ini ɗe, Sayyidina Abubakar bo sey hoo'i ɗe. Ɗe waɗi ka sennugo haa junngo Sayyidina Abubakar go. O jo'ini ɗe, sey ɗe jeeɗi. Sayyidina Umar kanyum ma yaari junngo hoo'i ɗe. Ɗe senni, kanko ma haa nder junngo maako. O jo'ini ɗe jeeɗi. Sayyidina Usman ma hoo'i, sey ɗe senni. Nde o jo'ini ɗe, sey ɗe jeeɗi. Annabiijo wi: "Hadhihi khilafatu nubuwa." O wi ɗo, kanjum woni khilafaaku, wato annabankaaku. Sembe annabankaaku maako huuwan ɓaawo maako haa khilafaaku Sayyidina Usman. Wato deydey ko ɓe watta pat bana Annabiijo man ɗon. Mujiza maako man huuwan. Duuɓi ɗiɗi ɗo ka fuu. A yi Sayyidina Usman man kanko ɓuri neeɓugo haa laamu bo. Nden kanko o ɓuran ɓe ɗo man pat duuɓi, dumnuɗo o waɗi duuɓi 80 da o waɗi haa duniyaaru. Annabiijo wi'i, moy on useni soodata ci'e kombi juulurde maako haa Madina ɗo, sooda ci'e man hokka mo fi sabilillah heɓa o yajjina juulurde? Nden kala mo soodi ci'e man pat, kanko bo o ɗo mari saare haa aljanna. Sayyidina Usman itti ceede soodi ci'e man. Ɓe yajjini juulurde Annabiijo. A yi o heɓi aljanna go'o ko? Annabiijo wi'i kala mo shiryi konu Tabuka fuu, o ɗo nder aljanna kanko ma. Sayyidina Usman waddi ko en limti ɗo man. O lori o wi'i woodi wawru Yusuf Yahudinkeejo mari. Wawru man kayru on ɓuri marugo ndiyam belɗam. Madina pat haa maaru yahata nyeɗa. To amma kala mo nyeɗata fuu sey to yoɓi. O ta'ana ɗum ceede ɗuuɗɗe wara yoɓa nyeɗa, o hokka ɗum ndiyam dilla. Nyande go Annabiijo wi'i mo soodata wawru ɗo haa o ɗo acca julɓe nyeɗa meere, aljanna woodani mo. Sayyidina Usman ummi, yehi ɗaɓɓiti Yahudinkeejo go soorana mo wawru man. Sey o wi'i o soorata ndu, sey ni reeta. Sey o soori reeta man. Waato o soori ɗum dinaaru, waato dirhamu 12,000. Hannde Yahudinkeejo wara soora ndiyam, jaango bo julɓe wara nyeɗa. Sayyidina Usman hokki mo ceede, o jaɓi. Nyande julɓe warata nyeɗa, ɓe nyeɗi, nyeɗiri ndiyam go haa ɓe nyeɗi, ɓe yehi ɓe sigi ɗam. Jaango o wari o sooran, walaa mo wari. Ko moye nyeɗi sigi. Faɓɓi jaango bo fahin ɗum nyeɗande julɓe go. Ɓe lori ɓe wari ɓe nyeɗi fahin ɓe sigani jaango. Faɓɓiti jaango Yahudinkeejo wari, walaa mo sotta ndiyam. O sabti o wi'i Sayyidina Usman yiili mo. Ngam man soodutuɗum ɗum pat maaru. Waddu bana no a soodir naane. O wi'i, a'a, to a yerdi dirhamu 8,000 mi hokka ma. Sey o yerdi tan o hokki mo ceede man. Acci julɓe waɗi ka nyeɗugo ndiyam go ɗo yara. Annabiijo wi'i aljanna woodani mo. Nde tati o soodi aljanna man. Accu o seeniraaɗo aljanna man, o ɗon nder ɓe Annabiijo seeniri aljanna haa Hira bo. Nden Annabiijo wi'a mo watta kaza aljanna woodana ɗum, o ɓamta hoondu. Konu Tabuka man Abdurrahman ibn Aufin kanko bo ko o mari pat wakkati man ɗum dirhamu 8,000. O hoo'i dirhamu 4,000, o waddi o wi'i kanko bo ndaa jey maako. Annabiijo am, 4,000 ɗo, mi lutti ɗum, mi luttani iyaalu am. Annabiijo wi'i to Allah barkiɗin ko a hokki be ko a jogi man. Do'a ko nga waɗi ka yaajugo tan haa yehi ɓuri sembe. Nyandere feere geelooɗi maako o rimdi dimngal ɗi 70 daga Sham ɗi warti Madina, haa Nana Aisha wurti yaasi hultori, wi'i ɗum konu on nasti Madina. O yehi o hofni Ummu Salama. Ummu Salama wi'i mo, "Ya bunayya tasaddaq, hokku sadaka. Mi nani Annabiijo ɗon wi'a, inna min ashabi man la yarani ba'da an ufariqahu." Annabiijo wi'i woodi woɓɓe feere nder sahaabo'en maako, to o sendiri be maɓɓe haa duniyaaru ɗo ɓe yi'ataa mo. Ngam man ɓinngel am hokku sadaka. O hoo'i ɗi pat, o hokki fi sabilillahi man. Seydina Umar wi'i, o yi'i Annabiijo haa saare Fadima. Annabiijo ɗon nder, yehi nasti haa nder saare Fadima ɗon jooɗi. Hasan be Huseni ɗon woya be sembe. Kala mo woni kombi saare man pat nanay bojji maɓɓe. Ko woynata ɓe bo ju'an, weelo. Annabiijo yehi ton, kanko ma o walaa. Ɓikkon bo peeton ɗon woya. Sey Annabiijo wi'i, "Man yasiluna bi shay'in?" Mo waddanta en huunde feere, jotta ɗo en hokka ɓikkon ɗo kon acca woyugo. Seydina Umar wi'i, ɓe ɗon totton man neeɓay sam ɓaawo Annabiijo sinki. Sey ɓe laari Abdurrahman ibn Aufin wangiti. O wangiti ɗo, o ɗon jogi le'al fa. Le'al ɗo dibinooje ɗon nder maagal, haako ɗon nder maagal, aqidu sukumaram ɗo ɗon nder maagal. Deydey haysu ko nyaametee ka pat ɗon nder le'al man. O waddi le'al kam o wari o jo'ini ngal. Bana naane ma ɓe len non non tan bo o numi o waɗi ɗum. O anndaa ko annabiijo wontiri, o anndaa annabiijo woni, o wangiti o yi'i annabiijo ɗon jooɗi haa saare Fatima. Nde o waddi le'al ɗo yeeso annabiijo hakkin seyo, annabiijo nani. Annabiijo sey wi'i mo, "Kafaka Allahu dunyaka." Allah samngani ma duniyaaru maaɗa. "Wa amma akhiratuka wa ana laha bamin." Duniya ma kam Allah hokki ma duniyaaru, amma min bo mi samngani ma laahira ma. Ndaaru golliiɓe fa. Wato jawdi man ndi huwi. Naane ma ndi wari haa ɗo ngam ndi huwa, ɓe lorna ndi haa laahira man. Ndi Allah hokki ɓe haa duniyaaru, ɓe lorni ndi. Yaa ɓe tawta ndi haa ton. To kanjum o wi'i, wato, "Wala adhan lahu bi dhikri dhalika ila man la yuhibbu wuqufahu alayhi wa nahwihi, lahum ajruhum," kamɓe kam, thawabu infaqihim inda rabbihim, wato, "wala khawfun alayhim," kulol walaa alayhim dow maɓɓe. Nde tawe wato hiite omndaama, wala hum ɓe laataaki yahzanuna ɓe suna fil akhirati, nde tawe hiite, wato nde tawe waade hirsaama. Joomiraawo wi'i, "Qawlun," konngol, "ma'rufun," bonngol, "kalamun," bolle, "hasanun," boɗɗe, "wa raddun," e ru'utuki, "alal sa'ili," dow torotooɗo, "jamilun," ru'utuki woɗki, "wa maghfiratun lahu," e yaafaaki mo, "fi ilhahi," haa weppi-weppinki maako. Joomiraawo wi'i, "Khairun," kanjum ɓuri, "min sadaqatin," ndi sadaka, "adhan," ka torra, "yatba'uha," tokkata. Goɗɗo to wari tori ma, a wi'a mo bolle belɗe, kanjum ɓuri ndi a hokka mo huunde a lora a waja. To o wari, o limti, o limti, a wi'a mo jotta kam mi walaa. Amma woodi ko mi tammi, jaango ɓaawo zuura, loru le waɗu munyal bo. Sey a tawa a sattini mo ɓanndu. To nga wari ɗo, sey a hokka mo. To waray jaango go o lori bo, shikenan a wurta man. Kanjum waɗi annabiijo wi'i to goɗɗo wari ɗo tora ma huunde kam, taa ta'u bolle maako. Munyu o timmina ko o mari, ko o yiɗi limtango ma man, haa ɗum timma. O wi'i on annda fa, woɓɓe feere kam, ɓe warata tora on man ɗo, naa ɗum ɓiɓɓe Aadama'en, naa ɗum ginnaaji. Woɓɓe feere kam malaa'ika'en on warata. To ngam man to goɗɗo wari toran ma ɗo, de'utu, a munya, o timmina deydey bolle maako pat, taa ta'a bolle man. Nana ko o wi'ata ma. To o timmini, to woodi ko a waawata waɗugo ton ma a waɗa. To walaa bo a yeldita. Walaa, amma nde Allah hoyni fuu, inchallah mi numtete. O wi'i, "Khairun min sadaqatin yatba'uha adhan bil manni," be wajoore, "wa ta'yiri lahu," e aybirki mo, "bis su'ali," tornde. A wi'a mo, a yendeeru bana ma ɗo, a yahata a rema, a yahata a huwa, a ɗo a suklani tornde. To ko hawti ma, annde Allah waɗi o wara o tore kam, to a ɗo mari hokku mo. To a walaa bo, taa aybira mo tornde. Al yadul ulya khairun min yadi sufla. Ni annabiijo wi'i. A yi'ay to a hokkan mo ɗo junngo ma on wonta dow na? To nde Allah ɓurni ma dow maako, Allah foti waɗa an on a yaha a tora mo. Nden o waɗi kanko on o wara o tore, to a ɗo mari ittu a hokka mo tan. Na daga yottugo o ɗo wi'a, "Allah e ba mu sa'a," a farta mo. Allah e ba mu sa'a ɗum du'a on kam. Amma na du'a on ngam a farta mo. A wi'ay ɗum ɓernde ma ɗo weli ay. To o wari o limta ko o limtata to timmi, to woodi ko a tammi a iinana mo, to woodi ko a mari a hokka mo, haala timmi, Allah ɓurni ma dow maako. Wallahu, Allah, ganiyun, jeynitiiɗo, an sadaqatil ibadi. O acci sadakaaji jeyaaɓe, to on yiɗi taa hokke, hokkugo man ko ɓeddata Allah? Halimun, o muuyɗo, bi ta'khiri, sabbitinki, al uqubati, yangada, anil manni, wajoowo, wal muzi, e torroowo go fuu. To a waji goɗɗo ko a torri mo, yangada ɗo dow ma, ɓaawo a hokki, a waji man ɗo, fahinta haɗata non non tan Allah lora yangita ma fahin. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا Sadaqatikum, sadakaaji mooɗon. Taa wonne ujura haa mbarjaari sadaka, bil manni, be wajoore, wal adha, e torra. Ibɗalan, wonnuki, kallazi, bana on, ka ibɗali, bana wonnuki, nafaqati, nafakka, nyamdu, allazi, on, yunfiqu, nyamnoowo, malahu, jawdi maako, ri'a annasi, ngam yiinaaki yimɓe. Ay mura'iyan lahum, o yiinoowo ɓe. To hokki waji ko torri man ɗo, wonni mbarjaari sadaka mum. Bana hokkoowo ngam yimɓe yi'a. A ɗo jooɗi a hokkan yimɓe maaroori man ko suga. Ma sey to yimɓe wari mofti, goɗɗo to wari tawi ma feere ma, a hokkataa mo. Sey to yimɓe wari mofti ɗo heewi haa paalo go, sey a wi'a to bisimilla, ndaa buhuure ɗo ho. To ngam man ɗo ka taa tammu a ɗo mari mbarjaari haa laahira. Wakkati yimɓe pat jaɓata mbarjaariji maɓɓe ni, an kam to a yehi ɓe wi'a a yahu haa ɓe a hollanno man ɗo. Woɓɓe a hollanno yi'a wokko a watta ay, to yahu haa maɓɓe ɓe hokke mbarjaari man. Minon kam walaa ko a mari haa amin. Wala yu'minu billahi, waato o nuɗɗintaako billahi Allah, wal yawmil akhiri, ngam hokkoowo huunde muuɗum ngam yimɓe yi'a, to kanjum ɗo ɗum shirkul asgari on. Riya ɗum keferaaku on. A yehi ɗo a hawtani Allah on, na ɓe wi'a ɗum shirkun, en wi'no shirkun akbarun wa shirkun asgarun. Woodi shirkul akbari, woodi shirkul asgari. Bana en wi'ayno shirkun duna shirkin, nifaqun duna nifaqin, kufrun duna kufrin. Ɗum ɗo ɓurdindiri. To ngam man to goɗɗo hokki huunde ngam yimɓe yi'a, to ɗo hawtani Allah. Na o wi'i o waɗi ngam ɓe yi'a na? To ɗume warta ɓaawo maajum? Ngam ɓe yi'a o hokki. Nden malaa'ika'en bo wi'an o yaha haa ɓe o hollata man hokka mo mbarjaari. To a yi'ay shirkul asgari waɗi na? Fa masaluhu, o ɗo sifa maako ka, ka masali bana sifa, safwanin tapaare, hajarin hayre, amlasa ɓotoonde, turabun mbulmbuldi, alayhi ɗo dow maare, wabilun wabiliire, kayre bo madarun shadidun, fa asabahu wafi tapaare go. Mbulmbuldi on ɗo dow hayre, iyeende mawnde sey toɓi. Fa tarakahu acci nde saldan, sulban joornde, amlasa ɓotoonde, la shay'a ko ɗume walaa alayhi dow maare. To kanko bo banni, ko hokki man ɗo o heɓataako mbarjaari ko seɗɗa dow maajum. Hokki ngam yimɓe yi'a. La yaqdiruna, ɓe mbaawataako. Istinafun, jawmu tafsiru wi li bayani, bolle on fuɗɗiti li bayani ngam wanginki masali sifal munafiki, munafikiijo, al munfiki nyamnoowo, ri'a annasi ngam yiinaaki yimɓe. Jawmu tafsiru wi, wa jumi'al damiru, lamiiri jam'aama, bi itibari ngam taskutuki maana allazi, haa to en wino kalla allazi, haa ɗo o wi la yaqdiruna. Waato o wayni maana on, ngam allazi lafzu mum ka to a yi ɗum mufradu, amma ɗo mari maana jam'u. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, waato ɓe mbaawataako ala shay'in dow huunde, mimma kasabu, iggoy ko ɓe faggiti. Jawmu tafsiru wi amilu ko ɓe huwi, ay la yajiduna lahu, ɓe tawantaa kuugal go sawaban mbarjaari, fil akhirati a laahira. Kama bano, shay'un huunde, minat turabi iggoy mbulmbuldi, la yujadu tawataake ala safwani dow tapaare. To iyeende toɓino go. To, alladhi kana alayhi, shay'un huunde minat turabi iggoy mbulmbuldi, alladhi nin kana laatindi alayhi dow tapaare go. Li ishabil madari, ngam dillinki toɓo lahu faago e mbulmbuldi man. Iyeende toɓi, mbulmbuldi ɗo dow hayre, iyeende toɓi kam, a wi'an haa a lora a laara haa jotta mbulmbuldi man ɗon. Walaa no watta ndiyam to a yaadake mawnde, ko famarde on toɓi seɗɗa seɗɗa ma dillinay ɗum accu to mawnde kam. To banni nyamnoowo ngam yimɓe yi'a bo, ndaa o ɗo nyamna man, amma walaa ko o heɓata haa Allah. Wallahu Allah, la yahdi handitataako, alqawma yimɓe, alkafirina heeferɓe. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها tefa nafaqati, nyamduuji, alladhina, ɓen, yunfiquna, nyamnooɓe, amwalahum, jawle maɓɓe, ibtigaa, ngam ɗaɓɓutuki, ɗalaba, ngam ɗaɓɓutuki, mardatillahi, yerda Allah. Ɓe ɗon nyamna nyamdu maɓɓe man ɗo, wato kamɓe bo naa ngam ɓe himɓe yi'a, naa ngam ɓe waja, naa ngam ɓe torra, ɓe ɗon nyamna kamɓe bo ngam ɗaɓɓutuki yerda Allah. Wa tasbitan, e tabitinki, min anfusihim, be yonkiiji maɓɓe. Jawmu tafsiru wi tahqiqan, haqiqinki li thawabi, mbarjaari, alayhi, e dow nyamnuki man. Ɓe ɗon nyamna, ɓe ɗon tabitini bo, ɓe heɓay mbarjaari haa dow ko ɓe nyamnata man, ngam ɓe ɗon nyamna ngam Allah. Bi khilafil munafiqina, ko luuti naafiki'en, alladhina la yarjuna, la yarjunahu, ko ɓe tammantaako ɗum mbarjaari. Li inkarihim, ngam yankirki maɓɓe, lahu, faago e mbarjaari man. Ɓe wi ko ɓe watta man ɗo, ɓe ɗon yankiri, ɓe anndi ɓe heɓataa mbarjaari dow maajum. Jawmu tafsiru wi, wa min ɗo ibtida'iyatun, ka masali, bana sifa, jannatin, ngesa, bustanin, ngesa, bi rabwatin, ngonka haa towndiire, bi dammir ra'i, bi rubwatin, wa fathiha rabwatin, makanin, ɗum nokkuure, murtafi'in, ɓaŋiinde, mustawin, fotiɗiinde, wiyete rabwatu man. Asabaha wabilun, wabilun, wabiliire, asabaha, wafi ngesa go. Fa atat, sey ka hokki, atat, ka hokki, ukulaha, thamaraha, samarooje maaka, bi dammil kafi wa sukuniha, bi fayni cowi ɗiɗi, ngam ka ɗon towi. Iyeende ma seɗɗa famarde meemi ka, sey ka hokki cowi ɗiɗi, misla, yeruuji ɗiɗi, ma yuthmiru ghayruha, ko tanaa maaka samarɗinta. Joomiraawo wi, fa in lam yusibha wabilun, to wabiliire wafay ka ma, fa tallun, meso kam, matarun khafifun, yusibuha, wafan ka. Ko wabiliire meemay ka ma, wato toɓo, matarun, toɓo, wato khafifun yusibuha, to ndiyam ɗuuɗɗam toɓay, ndiyam pamaram seɗɗa to toɓi, he'an ka. Yusibuha, wafan ka, wa yakfiha, he'a ka. Ko waɗi bo ndiyam seɗɗa he'ata ka, lirtifa'iha, ngam ɓaŋtuki maaka. Ka ɗon haa dow. Jawmu tafsiru wi, almana, tusmiru, ngesa man ka ɗon samarɗina, ka hokkan samarooji ɓiɓɓe leɗɗe ɗuuɗan, wa tazku, ka ɓedda, kathural mataru, toɓo ɗuuɗi, aw qalla, ko famɗi fu, nde ka ɗon towi go. To o wi fa kadhalika, banni nafaqatu man zukira bo, banni nyamduuji innaaɓe go. O nyamni, o hokki nyamdu man ngam Allah, naa ngam o torra goɗɗo, naa ngam o waja. Khususan en wi bana nder suumaye ɗo. Jotta kala ko goɗɗo hokki pat, to o hokki ɓe sowanay mo mbarjaari. Kala nde o hokki fu o heɓan, amma to nder suumaye o hokki, to ɓe hokkataa mo 10 man, sey ɓe sowa. Ngam en janngi hadiisewol, Annabi o laatake, ajwadu ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibrilu wa kana yalqahu fi kulli laylatin. To o ɗonno hokka yeeso suumaye ɗo, en waɗi misaalu ba dubu dubu o sahanno kanko annabiijo man. To suumaye dari sey o hokka 3000. Ngam heɓa ɓe sowana mo mbarjaari kanko bo. Ngam o fottan be Jibrilu, Jibrilu waran ɓe janngida Qur'aana haa suumaye timma. O wi fa kadhalika nafaqatu, banni nyamduuji man zukira. Tazku, nyamdu man ɗon ɓedda, indallahi, haa Allah. Kasurat, nyamduuji man ɗuuɗi, aw qallat, ko famɗi fu. Wallahu, Allah, basirun, annduɗo, bima ta'maluna, ko kuuwoton. Fa yujazikum, o warjan on, bihi, be maajum bo. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار. tahtihal anharu, coofi bo ɗon dogga les maaka. Nden sumurun, ɓenndooje goɗɗe, lahu, woodani mo, fiha, nder ngesa man. Kanjum waɗi en wi walaa ko walaa nder ngesa man. Kala ko marete haaje pat, goɗɗo mara fuu ɗon nder ngesa man. Haa jotta a yi'i haala ngesa ko en wonti en janngata. Kala ko wi'ete innde huunde ɓenndoore fuu ɗon nder ngesa man. Min kulli samarati, be kala samarooje fuu. Nden, wa qad asabahul kibaru. Nden manngu sey wari wafi mo. O ɗon mari ngesa makka ɓurka semmbe, walaa ko walaa haa maaka, nden ndaa o ndottiijo tampuɗo bo. A yi'i wakkati man o maran haaje ko wonata nder ngesa man ɗo, ngam laruuji maako. Fa da'ufa, o laafiɗi, minal kibari, ko e manngu, anil kasbi, o accini faggutuki. O naywi haa warti o fotay o wurta o yaha o ɗaɓɓita huunde way o heɓa kam. To amma nde o ɗon mari ngesa walaa ko walaa haa maaka na o siwtan, huuwooɓe waran huuwa nder ngesa man waddana mo kala ko o mari haaje fuu. To, wa lahu zurriyatun, nden zurriya woodani mo bo, o ɗon mari ɓikkon peeton peeton tokkotirkon, kala ɓinngel fuu, waato ɓinngel entata ɓinngel. To, kon ɗon tokkotiri. Du'afa'un, laafukon, awladun sigarun, la yaqdiruna alayhi, kon mbaawataako alayhi dow faggutuki man. To makkon no ma na a yi'i, to woodi ko fe'i, na kon yahan kon faggita, kon yerɓa amalanke, ngel yaha jaɓa amalanke, ngel jaɓa, kon fotta haa luumo. Kiikiiɗe kon waddana ma balance. To kon yottay waɗugo non man. To ngesa maako ka ɗon fa walaa ko walaa maaka. Ndaa o tampi, o fotay o faggita ko ɗume, ndaa o ɗon mari ɓikkon be rewɓe tampukon. To fa asabaha isaru. Ngesa maako go. Isarun, dulluru, fa asabaha, sey wafi ka tan. Isaru man rihun, henndu, shadidatun, saatundu, narun, hiite fiyi ɗon nder maaru. O ɗon jooɗi tan o yi'i hiite wari nanngi ngesa go timmini ka. Jotta ndaa o tampi bo, duuɓi yaadake waɗi, walaa ko o waawata huuwugo. To feere maako o wi'a o ɗon mari banndiraawo haa o hoota banndiraaɓe maako ɓe joga mo. To e ɓikkon tokkotirkon ɗo bo, tokkere o mari ɗo to o addata kon, o yaada be, o yaha o jooɗa be maakon jam. O yaha o ɗaɓɓita beero, o jooɗan ɓikkoy maako waɗa ka haɓugo be ɓikkoy beero go, ɗon fiya ɓikkon beero maako, ɓe farta mo. Fahtaraqat, sey ngesa go ka pat maaka ka wuli. Fa faqadaha, o hatti ka. Ahwaja, kanko ɓuri bukaago, ma kana, ko laati, ilayha, faago e maaka. Wa baqiya, o lutti, huwa, kanko, wa auladu, e ɓiɓɓe maako. Ɓe lutti ajazatan, tampuɓe yaake maɓɓe. Mutahayyirina, ɓe wembiiɓe. La hilata lahum, dabare walanaa ɓe. Wa hadha, jawmu tafsiru wi tamsilun, ɗo ɗum misliɗinki, li nafaqati, nafaqal mura'i, yiinoowo go, wal manni, be wajoowo. Ɗo on misaalu maɓɓe. Ɓe ɗon mari ko ɗume ndaa haa duniyaaru man ɗo walaa ko ɓe walaa. Manngu hewti ɓe go bo jotta ka tampere waɗi. Ɓe maynaama ɓe yehi haa laahira haa ɓe ɓurata marugo haaje huunde go. Sey ɓe tawi ɓe walaa ko ɗume haa ton. Riya be ɓe hollanno go, riya go be wajoore go wuli kuuɗe maɓɓe go pat timmini. A yi'i haa laahira ka o marana haaje jotta kam, ko o waɗino haa duniyaaru go, o yi'a ndaa kuugal man, o yi'a ndaa mbarjaari maagal. To sey nde o yehi haa o marata haaje, to sey o tawi walaa ko o mari. Walaa balloowo bo mo wallata mo haa ton. Ko moye tampuɗo, ko moye ɗon tampi, ɗon haɓana ma deydey ko o luttiri man, to bongal gootal ma jaɓa ngal dillida, kanyum nasta aljanna, acca mo kanko haa ton. Kala mo yi'i mo fuu ɗon haɓana lutaago tan, taa o dasana ɗum huunde feere. To fi zahabiha, haa dilluki nyamdu go, li adami, ngam soynde naf'iha, bote maaka, ahwaja, kanko ɓuri bukaago, ma yakunu, ko laatoto, ilayha, faago e maaka, fil akhirati, haa laahira. Jawmu tafsiru wi, wal istifhamu bi ma'nan nafi, haa ayawaddu ahadukum ɗo, walaa mo yelata banni man. Wa an Ibni Abbasin, Abdullahi ibnu Abbasin, hadisol jaɓaama Abdullahi ibnu Abbasin, o wi huwa, balndol ɗo, ngol woodan li rajulin, gorko, amila, o huwi, bit ta'ati, ɗowtaaje. Summa bu'itha lahu, sheyɗaanu umminanaama mo, fa amila, o huwi, bil ma'asi, gedde, hatta ahraqaha, o wuli, a'malahu, kuuɗe maako. Huwi kuugal kam bongal, ɓe a sheyɗaanu wari sankiti kuugal go tan. Seyɗaanu dingi numnugo mo, o numa o waɗa kaza ngam himɓe yi'a, o hokka o waja, o hokka o lora o torra. A hokki goɗɗo saalay, ko a wi mo o wara o nyaama fajira haa saare ma, o pukaraajo o janngan. O wara fajira o heɓa gaari go. To o yari gaari man ɗo, mi tammi kuugal, a wi'a mo to bisimilla en dillu ngesa, o nyalla huugo haa ngesa go daga fajira haa kiikiiɗe. Gaariyal o yari go o janngay, a nyallini mo haa ngesa. Jaango o meetay o lorana to na o doggata. Baza a hokki mo, a nyamni mo, amma a torri mo. Ay to a hoo'i pukaraajo on a jo'ini haa ma, o wara fajira o heɓa gaari may, naange o wara o nyaama, jemma kadi bo o lorta o wara o nyaama. A wi'a mo an ka ko mi mari haaje be ma kam, yahu a jannga tan. Wakkatiiji tati ɗo nde o wari pat o tawa ko o nyaama man. To kanko bo kala ko o janngi man pat, deydey banno Allah hokkata mo mbarjaari janngirde maako man, nonnon an bo Allah hokkata ma. Naqqisanta mo mbarjaari maako, an bo a ɗo heɓa mbarjaari ma timmuɗi. To yiɗi o hewta haa o hewti fuu, na o janngi kanko ma o moodi, an on tokki nyamnugo mo haa o janngi o moodi man na? O lori fahin woɓɓe feere wari janngi moodi haa les maako. Na mbarjaari man ta'ata ndi ɗo dilla, to an on woni hoore mbarjaari man. Ngam man kala ko o heɓata pat an ma a heɓan. Sadaqatu jariya. Jotta a yi'ay an kam a hoo'i huunde feere iggo e wato jus'u janngirde man a jogani mo na? O foti o jannga o nyaamay na? Jotta sey weelo man do'a mo, ɓe wi'a o nyawɗo, ɓe yaara mo ɗo, ɓe yaara mo ɗo, to o heɓi daama o hooti haa maɓɓe, ɓe ɓaŋana mo, o wi'a imtihanuji janngirde sakli mo. Asee weelo on farti mo. To amma o heɓi joganoowo mo ko ɗume, an ka war janngu tan, to sey Allah wari yeɗi mo, o wari o janngi man o moodi. O jotta kam mbarjaari kam, deydey ko o heɓata man an bo kanjum a heɓata. Joomiraawo wi, "Kadhalika," banni, "yubayyinu Llahu lakum," Allah ɗo wanginana on, "al-ayati," aayaaje, "kadhalika," banni, "kama bayyana," banno o wanginiri, "ma zukira," ko inna, wato, "la'allakum," ba ndema no onon, "tatafakkaruna," on miccitooma, "fata'tabiruna," on taskita bolwa ɗum ɗo. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. Joomiraawo wi, "Ya ayyuhalladhina amanu," ya ɓe kanyum en nuɗɗinɓe, "anfiqu," nyamne, "zakku," zakke, "min ɗayyibati," iggo e belɗi, wato ziyadin boɗɗi, "ma kasabtum," ko on faggiti, "minal mali," iggo e jawdi. Deydey ko on faggiti ɗo, nder maajum on hoo'a on hokkitira. En janngino hadisewol qudisinkewol. Joomiraawo ɗo wi'a, "Anfiq, unfiq alayka. Wa yadullahi mal'a la yagiduha nafaqatun, sakha'un al-layla wan nahara. Afara'aytum mundhu khalaqa as-samaa wal arda, fa innahu lam yagid ma fi yadi wa biyadihi al-mizanu yakhfidu wa yarfa." O wi, "Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min ɗayyibati ma kasabtum." Boɗɗi ɗi on faggiti ɗo on nyamna nder maaji, minal mali, iggo e jawdi. Wa min ɗayyibati, iggo e belɗi, ma akhrajna lakum, ko min wurtinani on, minal ardi, iggo e leddi, minal hububi wa thimari, kanjum ma on nyamna ɗum. Wala tatayammamu, taqsidu, ta nufe, al khabitha, lesɗum, arradi'a, lesɗum, minhu, iggo e maajum, minal mazkuri, iggo e innaaɗum man. Ta on hoo'a boɗɗum, boɗɗi ka pat, ɗo ka on jo'inana ko'e mon. To on hoo'i on hokkan sadaka man ɗo, on laara lesɗum irin dibino. nyawɗe ɗoomuɗe, kasafu ɗo, nyawɗe, ɗe mari dumanu ɗo, a hoo'a a hokka ɗe kanje. Allah wi ta waɗe banni, ta hoo'e les ɗum on hokka. Tunfiqunahu, on hoo'a les ɗum go on nyamna ɗum, fi zakati. Halun min bamirigo lam yatayammamuha, to woni sahibu hal man. Nden alhaali wa lastum, on lattaaki onon ma, bi akhizihi, on jaɓooɓe ɗum. Nden alhaali wa lastum, on lattaaki onon ma, bi akhizihi, on jaɓooɓe ɗum. Alkhabithi, les ɗum man ɗo, law u'titumuhu, on ɗo on hokkaama ɗum, fi huquqikum, haa haqqeeji mooɗon. To ɓe hoo'i les ɗum ko on hokkata yimɓe man ɗo, onon bo to ɓe hokki on, on jaɓataako ɗum. On wi'a ɗo kam ɓe yawi on. To ngam man onon bo ko waɗi on hoo'ata les ɗum man on hokka yimɓe, tunde to ɓe hokki on, on jaɓataako? Illa sey dey to on jaɓay ma, illa an tughmidu, sey dey an tughmidu, mumnuki mooɗon, fiha, maajum, bit tasahuli, be hoytitinki, wa gabdil basari. To haa yaadake jaɓi man ma o jaɓa, ɓernde ɗo metti. Fa kayfa tu'adduna, no on hokkirta haqqallahi, haqqi Allah, minhu, iggo e maajum? Woni to on hokkaama on jaɓataako ngam leesuki maare. Nden on wi'a haqqi Allah on hokkata, irin maare on hoo'ata on wi'a on hokki haqqi Allah. Wa'lamu, annde, anna Allaha, Allah, ganiyun, o jeynitiiɗo, an nafaqatikum, o acciri nyamduuji mooɗon, hamidun, gettaaɗo, mahmudun, gettaaɗo, ala kulli halin, dow kala yaake fuu.